الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀадегӀан Аллагьас къабул гьабегиха гьаб бакӀалда нилъер гьабураб гьаб мавлидги. Аллагьас гьалъул хирияв аварагасул, гӀалайгьиссалам, баракат, шафагӀат щолесеги гьареги. Бусурбабазда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀинелъе сабаблъунги гьабегиха Аллагьас гьаб. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жив витӀун вугила, бисмиллагьир рахӀман, жив витӀун вугила, بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Жив витӀун вугила БетӀергьанас гӀадамазда гьоркьол берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе. Ай, гӀадамазулъ ругел берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе, гьечӀелги гӀадамазда малъизеха. Аслияб къагӀидаялъ исламалда жаниб бищунго кӀвар кьолеб жо буго инсанасул берцинал тӀабигӀатал камил гьариха. Гьединго цо чияс аварагас аскӀове вачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъулеб буго, дин щиб жо кколебин абун. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дин кколилаха берцинаб тӀабигӀат. Гьев чияс тӀоцеве цевесан вачӀун, хадуб кваранис вачӀун, хадуб квегӀисан вачӀун, ункъабизе нахъасан вачӀун, ункъоги нухалъ гьикъула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дин щиб жо кколеб абун. Щибаб нухалъ цого цо вопрос, цого цо суал такрарги гьабун. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щибалъе абула, дин кколилаха берцинаб тӀабигӀатин абун. Ункъабил нухалъ вачӀараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадеги жо бала, дурда бичӀчӀуларогойищила, дин кколилаха дур ццин бахунгутӀинин абун. Гьединго гьеб берцин тӀабигӀатаздасан бищунго кӀвар цӀикӀкӀун кьолеб, бищунго беццараб тӀабигӀат буго бусурбабазулъ цоцазда гьоркьоб рокьи-хинлъи букӀин. ТӀадегӀанав Аллагьас бусурбабазул гьоркьоб рокьи-хинлъи букӀинелъе сабабал гӀемерал рихьизарун руго. Гьездасан руго авал мажгитазда мисалалъ босун, щибаб къоялъ щуго нухалъ данделъизе паризаяб фарзул кифаялъун бихьизабун буго жамагӀат какде рачӀине, бусурбабазул гьоркьоб рокьи-хинлъи букӀине. Росу жамагӀатго данделъизе букӀине анкьи жаниб цо нухалъ рузман къо бихьизабун буго, рузманалъе тӀубарабго росу бусурбаби данделъизе рукӀинин абун. Гьединго кӀал ккулеб моцӀалъги данде гьарулаха бусурбаби. Гьединго хӀажалде иналдалъунги киналниги дуниялалъулго бусурбаби данделъулел, гьебги нилъее балъго жо гьечӀоха. Ай, аслияб хӀикматаздасан гьагъал пишабазулъ буго бусурбабазул цолъи букӀин, бусурбабазул гьоркьоб рокьи-хинлъи букӀин. Жакъа къоялъ нилъеда рихьулел руго, гӀемер бицараб темаги батила гьаб, бицине хӀажат ккун гурони бицунеги букӀунаро. Жакъа кинабниги исламалда жаниб бугебщинаб аслиябщинаб жоялде, кинабго беццарабщинаб жоялде рагъ балеб буго. Цояз бичӀчӀун, цояз бичӀчӀичӀого гӀемераб рагъ балеб буго, кӀудияв чагӀазе гьеб лъалеги батила, амма гӀолохъаби гьелъ гуккунги кколел руго. Мисалалъ босун, АхӀмад-хӀажиясги бицана гьаб мавлидазулха. Мавлидила аварагасул заманалъ букӀичӀилин абун, мавлидалде букӀун цӀакъго кӀудияб инкар, гьеб жо куфру кколеб хӀисабалде гӀунтӀизе гьабун, гьеб мавлид гӀахьаллъулевщинав чи куфруйилан гӀунтӀизавулеб хӀалалъ рагъ балеб букӀун мавлидалде, мисалалъ босун. Мавлидалда жаниб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, манакъибал, аварагасул даражаби рехсей бугоха, асхӀабзабизги, мисалалъ босун, нахъисел табигӀиназда асхӀабзабиз бицун гуронани, аварагас гӀумру кин халлъараб? Жакъа къоялъ нилъехъе аварагас гӀумру лъаялъе гӀаламат щиб бугеб? Гьеб буго аварагасдасан байбихьараб, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъа къоялде щвезегӀан аварагасул нилъее бицунеб букӀинха. ГӀалимзабаз, асхӀабзабаз, хадуб табигӀиназ, хадуб имамзабаз, хадуб гӀалимзабаз малъун бицун лъанаха нилъеда аварагасул хӀакъалъулъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелеха гьеб жо буго жакъа гьаб бакӀалда ракӀаризе ракӀарун аварагасул бицунаха нилъеца гӀадамазе. ШигӀруяб къагӀидаялъ ахӀун, назмуяб къагӀидаялъ бегьуларин абулеб батани, аварагасул заманалъ рукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀабдуллагь бин РавахӀат вукӀа, цоги щив вуго, ХӀасан бин Сабит вукӀа, гьединал чанго асхӀаб вукӀана, шигӀрияб къагӀидаялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццулел асхӀабзаби рукӀана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, киданиги инкарги кколароан гьезие. Гьединго гӀумра гьабун авараг араб мехалъ, КагӀбаялда жанив, КагӀбаялда аскӀове лъугьунеб мехалъ, аварагасда цевеги вилълъун, ГӀабдуллагь бин РавахӀатица авараг веццун шигӀру ахӀула. Ва киналниги мушрикунал рукӀуна, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул асхӀабзаби рихьизе балагьун чӀун, гъозул къуват бугищали гьечӀищали гъоб хал гьабизе, гъозул кинаб ахӀвал-хӀал бугищали балагьун чӀун сверухъ капурзабиги рукӀуна гъора. Гьеб мехалъ ГӀумар асхӀабас цинги бахун бицуна гъов ГӀабдуллагь бин РавахӀат асхӀабасда, дуцайила аварагас цевеги вилълъун, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀба рукъалда аскӀове унеб бакӀалда лаббайкаги ахӀичӀого, гьаб бакӀалда дуцайила шигӀру ахӀулеб бугилан абун. Гьеб мехалъ аварагас абулаха, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца гьев тейила, ГӀумар, Гьеб шигӀру бугилаха гьел капурзабазе, гьеб хвалченалдасаги унтулеб жо. Хвалчадасаги цӀикӀкӀун ругъунлъулила гьеб шигӀру гьел капурзабазейин абун. Жакъа къоялъ, хириял диналъул вацал, рихьулел руха нилъерго бусурбабийин ругел чагӀи гӀемерисезе, гьагъал капурзабазе гьадаб шигӀрулъ букӀаралдасаги кӀудияб ругъунлъулеб буго гьаб мавлидалъ. Капурзабигун гӀахьаллъулел руго гьагъал чагӀи гьагъаб мавлид рихиналъулъ. ШагӀирияб къагӀидалъ гъоб ахӀи щай гъоза рихине кколеб? Аварагасул бицунеб бугелъул гьенибги ха, батӀалъи щиб гьелъул, аварагасул бицунеб бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам. Бусурбаби данделъиялде инкар батани, данделъизе бегьулареб жойищ букӀараб? Аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалам, данделъичӀогойищ рукӀарал? Гьелъул бицани, гӀемераб бицине кколаха. Гьеб кинабниги аварагасул заманалъ букӀараб жо буго, гьез инкар гьабулеб, гӀицӀго мавлид абураб рагӀиялда гъоркь данделъулароанха гьеб мехалъ асхӀабзаби. Мавлид абураб рагӀиялда инкар батани, нилъеца мавлид абилароха, абила авараг веццун данделъейин абун. Гьеб мехалъ гьеб рагӀуде эзул инкар батаниха. РагӀуде гьечӀелъулха, кинабниги гьабулебщинаб жоялде инкар буго, гъоб кинабгоги аварагасул заманалъ букӀараб жоялде, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго тӀиритӀарал унтабазда буго, гьел гӀемерал руго, рикӀкӀунги рахъинаро, гьезул аслиялде дица бицин, аслияб бусурбаби чӀвай, жакъа къоялъ мушрикунал ругин абун бусурбабазе куфру гӀунтӀизаби, гьединго гьеб гӀиллаги батун бусурбаби чӀвай бугоха аслияб къагӀидалъ жакъа гьаздаса бугеб бищун кӀудияб балагьазул цояб. Гьанже гьагъаб хӀадис бицанаха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дин бугила берцинаб тӀабигӀатин абун. Берцинаб тӀабигӀат кинабха букӀинеб бусурбабийин абулел чагӀазул, жакъа къоялъ ширкалда хадуб, бищунго кӀудияб мунагь чӀвай, бусурбаби чӀвай хӀалтӀизабулел чагӀазул берцин тӀабигӀат кинабха букӀинеб? Аварагасго абулеб бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, жив витӀиялъул хӀикматго, магӀнаго бугила берцинал тӀабигӀатал камил гьари. Берцин тӀабигӀаталда жанибе киданиги унароха, гӀадан чӀвай букӀа, гӀадамасе зарал гьаби букӀа, гӀадан капур гьави букӀа, цоги-цогидаб жо букӀа. Гьанже гьагъаб жоялъул бицинаха, цо дагьа-макъаб халалъун, халалъ батиларо, иншаллагь рахман. Дица кӀварагӀан къокъ гьабила. Гъоб аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъ гӀемерал рукӀанаха, мисалалъ босун, аварагасе заралги гьабулел, аварагги рихарал мунафикъзаби рукӀана гӀемерал. Мунафикъзаби абулаха, кӀалалъ иманги лъун, шагьадатги бегьизабун, жалго жанисан капурал, жанисан Аллагьасеги аварагасе иманги лъоларел, гьагъаб бусурбаби чӀвазе гурин, боцӀи-мал бахъизе гурин, жидерго биги, жидерго хизан-рукъги цӀунун, гьагъаб шагьадат битӀарал чагӀиха, шагьадат бегьизабурал чагӀи. ХӀакъикъаталдаги капурзабиха, шагьадат битӀулел бусурбабазул гъазаваталдасаги хӀинкъун, бусурбабаз чӀвазе гурилинги хӀинкъун. Гьел чагӀи руха мунафикъзаби. Гьединазул бетӀер вукӀана, ГӀабдуллагь бин Убайин вукӀана Мадинаялда мунафикъзабазул бетӀер, жиндасан цӀакъго гӀемерал питнабиги, гӀемерал заралги аварагасда рихьарав. Гьединго рукӀана гӀемерал жеги гьединал асхӀабзабазда гьоркьол тӀиритӀун, асхӀабзабиинги толел, хӀакъикъиял мунафикъзабиха, асхӀабзабазда гъорлъги рукӀун, гьединал гӀемерал питнаби гьарулел аварагасда сверухъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасда киназулго хӀакъикъатги лъалаан, гьеб лъалеб букӀиналъе хӀикматги буго, хадуб ХӀузайфатул Яманиясда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел киназулго цӀаралцин бицун рукӀана, гьал чагӀи мунафикъзаби ругин, гьезул гӀаламаталцин рицун рукӀана, ай, аварагасда лъалаанха, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъал чагӀи мунафикъзаби рукӀин. Ругонигицин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъаз гьагъадинал квешал жал гьарурущинахъе асхӀабзабиз гьикъулаан, чӀвалищила гьагъав чи, кутакал гӀемер зарал гьабурав чиги вугила, гьагъав чи чӀвазе ихтияр кьейин абун, аварагас жеги, гӀалайгьиссалату вассалам, киданиги ихтияр кьечӀоха гьагъал мунафикъзаби чӀвазе. Щай гъов чӀвачӀел? Щайгурелъул гьагъал чагӀаца шагьадат битӀулеб букӀин кьола. Гьагъаз загьиралда Аллагьги вугин, МухӀаммад авараг Аллагьасул расулги вугин, гьагъаз нугӀлъи гьабулеб букӀиналъ гӀоло, киданиги мунафикъ чӀвараб вакъигӀат букӀичӀо аварагасул заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Мунафикъ вугониги, капурчиясдасаги квешав чи кколаха мунафикъ. Гьанже балагьеха жакъа къоялъ. Жакъа къоялъ исламалъул щуябго рукнуги тӀубалел, шагьадатги щибаб къоялъ битӀулел, Аллагьги радал бакъанда Аллагьги рехсолел бусурбаби капурзабилъунги рикӀкӀун чӀвалел руго. Куфру гӀунтӀизабулеб буго, гьезулги бищунго бетӀералда рехсолел руго, жидеда данде цӀикӀкӀун хӀалтӀи гьабулевщинав чи. Къура МухӀаммад ХӀажисул хӀакъалъулъ хъван бугоха сайталда гьазул мунафикъ вукӀанилан абун, жидеца гьев чӀванилан абун, ГӀабдулла ГӀалишаев вукӀа, Саид МухӀаммад вукӀа, гьагъал чагӀи гъол вагьабизул цӀаралда гъоз чӀвараллъун рихьизарулел руха жакъа къоялъ. Лъица гьел чӀван ратаниги, вагьабиз жидеда тӀад босулеб буго, жидеца чӀванилан абун. Гьанже кинал бусурбабиха рукӀунел, бусурбаби, шагьадатги битӀулел, щуябго рукнуги тӀубалел бусурбаби капурзабилъунги гьарун, гьагъал чагӀи чӀвалел. Кинаб къагӀидаялъ борцаниги, кинаб далил бачаниги, кинабгӀаги далил гьечӀебха шагьадат битӀулев, щуябго рукнуги тӀубалев чи чӀваялъе. Исламалда жаниб гьечӀоха гьединаб, цониги хӀужа гьечӀо гьединаб, я цониги далил гьечӀо гьелъие. Бокьарав мунафикъцин цӀунулеб мехалъ шагьадат битӀиялдалъун кин бегьулеб бусурбабизе куфруги гӀунтӀизабизе, гьеб гӀиллаялдалъун бусурбабиги чӀвазе? Жакъа къоялъ балагьеха. Мисалалъ босун, гьаб чӀваялъул бицани, аз цӀакъ бигьаго гьабулаха, капурзаби чӀвалел ругин абун, чӀваялъул мунагь цӀакъ, гьеб мунагьго гуреб жолъун беццараб ишлъун бихьизабула аз. Гьаб сагӀаталъ нилъеца бицанаха, мунафикъцин чӀвазе бегьулареблъи. Гьединго аварагас заманалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас Халид асхӀаб витӀулев вуго, цо Бану ХӀанифатазе букӀанин ккола гъоб, гъол исламалде ахӀизе рачӀинчӀони гъозе гъазаватги гьабизе. Гъос гъол ахӀараб мехалъ гьаз бицуна сабаънайин абун. Ай, ниж диналдаса руссанила, ай, жидер умумузул букӀараб къосараб диналдаса руссанайин абураб жо абула гъоз, сабаънайин абун. Гъоз асламнайин абулеб, асламна абизе кколеб бакӀалдаха, нижеца ислам босана, ислам къабул гьабунайин абун, гьагъаб абизеги кӀвечӀого, лъачӀого, гъол чагӀаз бицана сабаънайин абун. Ниж диналдаса руссанила умумузул букӀараб. Гъоб жоги бичӀчӀичӀого Халид асхӀабас гъурула гъол чагӀиха. Гьанже хадув аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъаб рагӀиялъе гӀоло, гьагъал капурал чагӀи, ниж умумузул динги тун руссанин абун, ай исламалде жал рачӀанин абураб рагӀиялъе гӀоло, гьагъал чагӀи гъос чӀван ругинила абун, кутакалда ццинги бахъун аварагас абулаха, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьанасде вуссун дугӀаялъулъ абула: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьав Халид асхӀабас гьабураб жоялъ жив рази гьечӀилихъан», – абун. Чанго нухалъ такрар гьабула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ГӀицӀго гьагъаб рагӀиялъе гӀолоха, шагьадатгицин битӀичӀел чагӀи. Ниж исламалде рачӀанайин абураб рагӀи батӀияб къагӀидаялъ абун букӀун буго гъоб, Халид асхӀабас гъун бичӀчӀун гьечӀо, хӀакъикъаталдаги жал исламалде рачӀана абураб рагӀиялъе гӀоло гьагъал чагӀи чӀванин абун авараг разилъулароха гьалда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб жо категорически бегьулареб жо букӀиналъе гӀоло исламалда жаниб. Гьединго Усамат бину Зайдин абун вукӀана аварагасул асхӀаб, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов асхӀаб цо гъазаваталда витӀараб бакӀалда цо мушрикасда хадув вортула гъов. Хадув гъов мушрикасда хадув, гъов хадув гъараб мехалъ, дос шагьадат битӀула гӀодов речӀарав чияс. Гьанже гьасда ккола гъов жиндаса хӀинкъун жив чӀвачӀого тезе вукӀине битӀулеб жо бугин, ас чӀвала гъов. Хадув аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб лъараб мехалъ, гъов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀакъ гӀемер такрар гьабула гъоб. Гьав дуцайила гъосул ракӀищила хъалхараб, мун жанивищила ваккарав, дуда щибила лъалев гъов исламалда вачӀун вукӀун ватизе бегьила. Гьас бицунаха гъос хӀинкъун бицун букӀанила абун. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда ццинги бахун, гьагъаб жо кутакалда какула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀатта Усаматица абулеб бугоха, жинда ракӀалде кканила, жакъалъисан бусурманлъунги гӀаги вукӀичӀеванин абун. Ай, жакъа исламги босун, жакъа исламалда вачӀарав чи вукӀаравани, цебехун букӀараб мунагь чурилелъулха исламалда вачӀарав чиясул. Гьагъаб мунагь жинда тӀад хутӀичӀого букӀине, гьагъаб чураравлъун вукӀине, жакъа гӀаги исламалда жакъа вачӀун вукӀараванин, ракӀалде ккезабунила жинда аварагас, гӀалайгьиссалам, гӀемераб бицун гьагъаб. Гьанже хӀасил киналъулго, кин батаниги шагьадат битӀулев чиха. Аллагьас божагъав, божичӀого вукӀа гьагъав чи, загьиралда шагьадат бегьизабулев чи чӀвазе кинабгӀаги предлог гьечӀо шаргӀалда. Гъов чияс хъахӀбалъи гьабун батанани, гъов чияс чи чӀван ватанани, гъов чияс как тун батанани, гъов чи диналдаса, шагьадаталдаги, исламалдаги, киналдаги инкарги ккун вуссун ватанани, гьагъал шартӀазда чӀвазе бегьула чи, гьебги исламияб хӀукуматги бугони, исламияб къадиги вугони, имамас, тӀад вугев имамасул гурони гьелъигицин ихтияр гьечӀо. Гьанже гьагъалго щинал жалги цӀунизе кколеб бакӀалда, жакъа къоялъ балагьеха нуж гъазаватиланги абун бусурбабазда гьоркьоб гьабулеб жо бихьизе. Долго жалго бусурбабин чӀарал чагӀацаха. Бищунго рацӀцӀадал бусурбабинги абун, бусурбаби гъуризе, щибниги гӀилла гьечӀеб бакӀалда, щибниги доказательствоги, доводги гьечӀеб бакӀалдаха. Гьединго бусурман чи чӀваялъул мунагьалъул бицанани, гӀалимзабаз бицун буго тӀахьазда, цо гӀайиб гьечӀев муъмин чи чӀваялдалъун, кинабниги дуниялда тӀад вугевщинав чи чӀаго хутӀизе рес батанийила. Мисалалъ босун, кинавниги чи чӀваялъе, чӀвалев гьалаглъиялъе ккун ватани, мисалалъ босун, цо чи чӀваялдалъун, цо гӀайиб гьечӀев муъмин чи чӀваялдалъун гъол хвасар гьаризе рес батанигицинила, гьагъав гӀайиб гьечӀев муъмин чи чӀвазе ихтияр гьечӀила шаргӀалда. Цо муъминчи чӀваялдалъун киналниги хвасарлъун ратанигицин, цо муъминчиясде тӀаде квер борхизе ихтияр кьолеб гьечӀо шаргӀалъ. Гьанже балагьеха нуж. Гьединго Къуръаналда буго, БетӀергьанас бицунебха, жинцайила бану Исраилазда лъазе гьабунила, нилъер церехун рукӀарал умматазда, щив чи вугониги цо чи чӀван, гьагъав чи релълъунилаха кинабниги инсаниятго, дуниялалда тӀад бугебщинаб инсаниятго чӀварав чиясда релълъарав чи вугила гьагъав. Щайгъов, цо чиясдасан бижизе рес бугелъул инсаният, цо кӀиабизеги цо чи чӀваялдалъун, гъос мисал бихьизабиялдалъун нахъ вачӀаравщинас чӀварасулги мунагь гъосда тӀаде ун букӀуна. ЧӀварасегиха гъосиеги, гьагъаб нух лъей сабаблъун. Гьанже гьагъалъе гӀолойила БетӀергьанас абулеб буха, цо чи чӀвай, жинца тӀубараб инсаният чӀваялдаго бащад гьабунилан абун. Гьанже балагьеха нуж, жакъа къоялъ чӀвалел руго муъминзабазда гьоркьоб гъазават гьабулеб буго гьаз кавычках, щибниги гӀиллаги гьечӀого, щибниги хӀужаги гьечӀогоха. Гьеб жо исламалда жаниса жойищ бугеб? РацӀцӀадаб бусурбабиги ратани, Къуръан, хӀадис гурони бицунарел чагӀиги рагӀула гъал. Гьанже батани щайха Къуръан, хӀадис бачунареб гьеб жоялъе гӀиллалъун, далиллъун щай бачунареб гъаб? Гьединго инсан чӀваялдаса кӀудияб мунагь ккола инсанасде капурлъи гӀунтӀизабиха. Инсан чӀваялдаса кӀудияб мунагь ккола. Гьанже шагьадат битӀулев чиясде капурлъи кин гӀунтӀизабизе бегьулеб? Хадубги бицани, гъоз цӀакъго инкар кколел жал бугоха тӀарикъат, нилъеда киназего лъала, тӀарикъаталъулги бицина, щайгурелъул тӀабигӀат берцин гьабиялъулъ аслияб бакӀ кколеб жо буго тӀарикъат. Щай абунани, тӀарикъат абураб рагӀиялде инкар батанани, гьал чагӀазул нилъеца бицин тӀарикъатал жаниб щиб малъулебали, гъоза лъалеб батичӀони. ТӀарикъаталда жанив лъугьарав чияс киданиги устарасе лагълъи гьабуларо. Устар вуго гъосул мугӀалим. МугӀалим вагьабияс жинцагоги ккола жиндирго линиялда. Гьединго асхӀабзабазул мугӀалим вукӀана авараг, гӀалайгьиссалам, табигӀиназул мугӀалимзаби рукӀана асхӀабзаби. Гьедин мугӀалимзабаз, гӀалимзабаз малъун гурищ нилъехъе кинабго шаргӀго щвараб? ШаргӀги щвана, дуниялалъул гӀилмуги щола нилъехъе, мугӀалимас малъун гурищха? Гьединго рухӀияб рахъ бацӀцӀад гьабиялъе, инсанасул квешал тӀабигӀатал нахъе ине гьариялъе гӀилму малъулев гьагъав чи ккола устар. Гъов нилъеца я гӀибадат гьабулев чи гуро, я нилъеца Аллагьлъун рикӀкӀунаро гьагъав устар, гьагъав чи вуго хӀакъикъаталдаги нилъее кумекалъе дараби малъулев чи, рухӀиял унтабазе дараби малъулев чи. Гьанже исламалъул аслияб кӀвар кьезе кколеб жо тӀабигӀат берцинлъиги бугелъул, гӀемерисев чи рагӀулаха жакъа къоялъ бицунев, жинца щибилаха гьабилев, Аллагьас дун гьадинав вижун вугин абун. Цо-цо гӀадамазда гьоркьоб бицунеб жо букӀуна, мун божайилаха мегӀер цо бакӀалдаса цо бакӀалде гьороца хъамун, добехун цойги рахъалде босун батанани, амма цо чи лъикӀлъун вугин, цо чи жиндирго тӀабигӀат рехун тун бугин абураб жоялда мун божугейилин абун. Гьеб жо буго Къуръан хӀадисго гьереси гьабилъун ккола гьеб. Инсанасул тӀабигӀат къабул лъугьине гьабизе рес гьечӀеб анани, гъоб лъикӀлъи къабул гьабулареблъун букӀараанани, гъолъул Аллагьас аварагзаби ритӀиги, аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, жив тӀабигӀат берцин гьариялъе витӀун вугин абулеб жоги, кинабниги жо гьереси кколагури гьеб мехалъ. Гьеб жо букӀинего бегьулареб пикру буго. Инсанасул тӀабигӀат лъикӀлъула, лъикӀлъиялда тӀад хӀалтӀанани. ЛъикӀлъизе бокьараб гӀоларо, лъикӀав вукӀараани щиб, живги лъикӀав вижун вукӀарав анин абураб жо, гьеб жо БетӀергьанас гӀайиб чӀвай ккола. БетӀергьанас нилъер щивасулъ руго гӀузраби, гьагъал гӀузраби рацӀцӀад гьариялъе гӀоло рижунги руго нилъ. Гьагъал рацӀцӀадги гьаризе рукӀине, гьагъаб рацӀцӀад гьабиялдалъун Аллагьасдаги гӀагарлъизе рукӀине. Гьанже гъо рацӀцӀад гьарулеб къагӀидайин абуни, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, щибаб жоялъул букӀунила кьаву, ржавчина букӀунила щибаб жоялъул. Гьединго нужер ракӀаздаги чӀвалила кьаву. Гьеб нахъе ине гьабулеб бугойилаха зикруялъ. Аварагасго малъулеб буго нилъеда, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъер ракӀазда чӀвараб кьаву, мунагьазул бецӀлъи нахъе ине гьабулеб къагӀида. Гьеб жо бугилаха зикру, Аллагь рехсей кколилаха гьебин абун. Церехсел умматазе кьун бугечӀеб кӀудияб нигӀмат ккола жакъа БетӀергьанас нилъее кьун бугеб тавбу. Аллагьасе тавбу аварагас гьабулаан, гӀалайгьиссалату вассалам, къояде жаниб 100 нухалъ. Аварагасул сахӀихӀаб хӀадис буго гьединаб. Гьанже жакъа къоялъ ахирзаманалдаги ругел, гьалгощинал сверухъ соблазналги ругел, гьалгощинал мунагьалги гӀемерлъараб заманалъ нилъ кигӀангоха хӀажатал рукӀинел тавбуялде, хириял диналъул вацал. Гьанже гьагъаб тӀарикъатал жаниб малъулеб жо буха тавбуги гьабизе, хадуб салават БетӀергьанасго аварагасе битӀараб, гьесул малаикзабазги битӀараб салават аварагасе битӀизеги малъулаха гьеб бакӀалда жаниб. БетӀергьанас абулеб буха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». ТӀадегӀан Аллагьасги малаикзабазги салават битӀулеб бугилаха аварагасде, Я гьал иман лъурал чагӀи, нужецаги битӀейилаха. Нилъецаги гьезда нахърилълъун салават битӀулаха тӀарикъаталъ лъугьиналдалъун. Гьединго киналниги зикрабазул бищунго хириеблъун кколеб «Ла илагьа иллаллагьу» абураб калимаги рехсезе малъулаха тӀарикъаталда. Гьанже кинаб дагӀбаха букӀине бегьулеб тӀарикъаталде, кинаб куфру бугеб гьагъаб бакӀалда жаниб, кинаб ширк букӀунеб гьагъаб бакӀалда жаниб, кинаб къосин букӀунеб гьеб бакӀалда жаниб. Бицунеб жо, жинцаго бицунеб жо жиндаго бичӀчӀизе ккеларищ? Гьагъаб жо, шагьадатги, ла илагьа иллаллагьги, истигъфарги, салаватги куфру бугин рикӀкӀунев чияс гуронани, тӀарикъат куфруги буго, ширкги бугин абун рикӀкӀизе ресго гьечӀо. Кидайсеб къоялъги гьечӀо. Устарасухъе ун, нилъеца гъосие гӀибадат гьабулароха, азда нилъеца гьедин гьабулеблъун ккун батани, нилъеца лъазабизе кколаха, ниж тӀарикъаталда иналдалъун, нижеца устар Аллагьлъун рикӀкӀун унарин. Ниж унин, гьагъав чи нижер мугӀалимлъунги рикӀкӀун, нижее гьагъасдасан гӀелму щвезе букӀине, гъос нижеда жо малъизе букӀине. Гьеб жо лъалеб букӀун батичӀони, жакъа къоялъ нахъе лъазабиха нужеца щивав вагьабиявин чӀарав чиясда гьеб жо бакӀалда жаниб устарасе лагълъи гьаби гьечӀинин абун. Аллагьас тавфикъ кьеги жакъа къоялъ букӀине кколеб къагӀидаялъ тӀарикъатги малъизе, лъималаздаги, цоги-цоги чагӀаздаги гьеб тӀарикъаталъул бугеб пайдаги малъизе, нилъецагоги букӀине кколеб къагӀидаялъ тӀарикъатги гьабизе, нилъерго тӀабигӀаталги берцин гьаризе, гьадинаб мажлисазде рачӀиялдалъун цоцазалъ рокьиги цӀикӀкӀин гьабизе. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, муъминчиязул, муъминзабазул мисал бугилаха, цо цоцалъ гъункун бараб минаялъул мисал. Гьединго цоги хӀадисалда буго, муъминзабазул мисал бугила, цо черхалъул мисал, цо лага унтанани рогьинегӀан цогидаб черхги макьуги тун унтулеб. Жакъа къоялъ нилъеда бусурбабазда гьединаб, нилъеда гьоркьоб гьединаб рокьи гьечӀо, хириял диналъул вацал. Гьеб гьечӀолъиялъе гӀайибиялги нилъго руго, нилъецаго нилъерго тӀабигӀатал берцинлъи гьариялда тӀад кӀвар кьолареб букӀин буго гьелъул аслияб гӀузругоха нилъеда гьоркьоб бугеб. Гьелъие гӀоло тӀарикъат буго хӀакъикъияб рокьиги, хӀакъикъаталдаги инсанасул тӀабигӀатал берцинлъиги жиндасан рижунеб ицц буго тӀарикъат. Гьеб малъулев чи вуго устарги. Аллагьас тавфикъ кьеги щивасе гьеб бичӀчӀинеги, гьелда рекъон гӀамалги гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.